أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga murubbi ókkol, bafma ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormar bútore asó, ar zedún Bormar baáre asó, ar zedún Arkanor bútore asó, Arkanor baáre asó, ar zedún Aikka refugee camp mazé asó, Jerusalem mazé asó, ar zedún Bangladecor refugee camp mazé asó, ar zedún sára duniyait asó, añár Ruáingga dhoóñr cóñço bafma ókkol, murubbi ókkol beggúnoré duwa de sálam goríyaré, The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorar bái Nurul Amine aijja 27 tarík buidbare onorar muktú kessú hóbor hoibálla ailám ze, hóbor hoibar agottú ekkán hóbor onorare hoó zadde ki buli hoilé, Bormar mazé bicí midiya ókkol asé. Borma hotá loiyaré hóbor hoó de, Voice of America asé, BBC asé, RFA asé, Kamayo Media asé, MCN Media asé, tar baade Irrawaddy Media asé, RFA Media asé, endilla bout midiya ókkol asé, zedún Borma hotá loi midiya ókkol asé, ér bútore sobse hóraf misá hotá hoó de, ar de bura hotá hoó de, hóraf hotá hoó de, ar añára Ruáingga no hoi Bangali hoó de, hámica gucúre hóbor hoó de, uggúa Bormar hókumotor uggúa hóboror midiya asé, íbar nam MCN buli hoó. Aijja MCN ottú ki hóbor hoó de yián tuáñrare aijja zanomot diya, ó báiyain ókkol. MCN ottú ki hóbor hoó de yián tuáñrare age hóbor hoi baade tuáñrare zanomot de gom gorí fúno. Age Bormar bicí hóraf hoó de, misá hotá hoó de, zút hoó de hóbor, MCN or hóbor gán age tuáñra fúnomor, baade yián tuáñrare MCN ottú ki hoó de yián añára Ruáinggare sára duniyare yián tuáñrare ki buzái dim, gom gorí age fúno. မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ MCN သတင်းဌာနက စီစဉ်တင်ဆက်ပေးနေတဲ့ ကမ္ဘာသတင်းတွေက မြန်မာအစီအစဉ်ကနေ ကြိုဆိုပါတယ်။ ဒီအစီအစဉ် Ite hoó de Bormar mazé sobse misá hóbor hoó de MCN TV ttu, aññí hoó de hóbor hoóir, duniyar hóbor loi ar de hoó de decór hóbor loi milaiyaré hoóir, yián hoó de. မှာဆိုရင်တော့ ကမ္ဘာသတင်းမီဒီယာအသီးသီးမှာ ဖော်ပြနေကြတဲ့ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာသတင်းတွေက ထိပ်တန်းရောက်သတင်းတွေကို ထုတ်နုတ်တင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကနေ့ 2019 ခုနှစ် မတ်လ 26 ရက် အင်္ဂါနေ့ နေ့လယ်ပိုင်းအချိန်ထိ နောက်ဆုံးရရှိထားတဲ့ ကမ္ဘာသတင်းမီဒီယာအသီးသီးမှာ ဖော်ပြနေကြတဲ့ မြန်မာနိုင်ငံ Ibá hóbor óilde aijja Marcor 26 tarík raitor 12 bazar hóbor. Añárálla buliyaré, mani Marcor 27 tarík binnor hóbor buliyaré buzá nai. Ar Bormar zútha MCN TV ttu ki hóbor gán hoór yián onorare buzábolla hás gorí aiccó. ဆိုင်ရာသတင်းတွေမှာဆိုရင်တော့ မြန်မာအစိုးရကို နိုင်ငံတကာရာဇဝတ်တရားရုံး ICC ကိုတင်ဖို့ မလေးရှားနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးက ပြောကြားလိုက်တဲ့သတင်း။ Malaysiar wazire harijiya, Malaysia nangekari wongi Abdul Hamide direct hoódde, Bormar Min Aung Hlaing ar de Min Aung Hlaing or huzur zedún military asé, beggúnore ICC mazé tuliyaré insáf gorá foribó, sáza diya foribó, hámaha. Zetodin Bormar military ar de, Bormar dahait military leader, e military zedúnore, zedúne niki Ruáinggare aijja genocide goijjé, inore zodi ICC mazé nizaré zodi inore dhéra di no faille, insáf gorí no faille, Ruáinggar hál kessú ói no faribó duniyar mazé. Zotodin foijjonto Ruáinggar hál no óibo, zetodin Bormar military ar de, Bormar military bicóttu zedún military zollat ókkol asé, inore ICC mazé tuli no fare, etodin foijjonto Ruáinggar hál ói no óibo, ite yián hoódde hámaha duniyattú. Hono ekkán goríyaré Bormar military hámaha ICC mazé tula foribó, yián hoódde Malaysiar wazire harijiya Abdul Hamid hoódde. ကုလသမဂ္ဂအထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ်ရဲ့ အထူးအကြံပေးနဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဝန်ကြီးချုပ်တို့ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးခဲ့တဲ့အကြောင်း။ တိုက်ခိုက်မှု Ala Kula Zamaga zibá boro asé, íbaré buddí de Adom Dam loiyaré Bangladecor wazire dafa de wazire azom Sheikh Hasina loiyaré aijja dol óiye de hóbor yián hoór, dol óiye baade ítara ki hoiyé de yián hoó zaibo. Ar တွေလုပ်ဖို့ လေ့ကျင့်ပေးနေတဲ့ ARSA အကြမ်းဖက်အဖွဲ့ရဲ့ အခြေစိုက်စခန်းတွေ မြန်မာနဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်မှာ အိန္ဒိယက တွေ့ရှိထားတယ်လို့ DNA သတင်းက ဖော်ပြလိုက်တဲ့သတင်း။ Ar ekkán ki hóbor hoódde buli hoilé, ARSA ttu buli beci fighter ókkol ói giyé goi, ARSA r hoódde fighter ókkole, Ruáingga thémodor fighter ókkole endilla ekkán zaga mazé ítara gáñthi loiyé de, Mani yíantu Bormar Arkanor mazé zedún militari asé, híinore ítara fes goríbo, maribó, lorai zobordos goríbo, mumikká endilla thaim loiyaré ítara mani hátiyar loi, ítara faitar loi asé, maribálla planning gorédde yían Indiyaye bóle satelaittú hóbor faiyé, deikké yían hoór, Bormattú yían hóbor hoór, MCN ottú. စတဲ့ မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ ပတ်သက်တဲ့ ကမ္ဘာသတင်းမီဒီယာအသီးသီးမှာ ထိပ်တန်းကို ရောက်ရှိနေကြတဲ့ သတင်းတွေကို တင်ဆက်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ခုပထမဆုံးအနေနဲ့ ဘင်္ဂလီမွတ်စလင် Hóbor tinnán, ekkán Malaysiar uzir harijiya Naingkari Wengiye ICJ mazé Borma militari hámaha tula foribó, toi Ruáingar mamela cáng óibo en hoór. Arekkán Umul Muttaheda zibá boro asé, íbaré buddí de Adom Dheng hoó. Íte loiyaré Bangladecór uzir azom, uzir dafa Cek Hasina dol óiye de yían, ar Indiyaye bóle Ruáinga ókkol beci tadad loiyaré faitar ókkol murar bútore zomi giyé goi, hoótte hon tarikor mazé zobordos ham gorí Borma militari mariyaré e Arkanor uttor dhákottú hótom goríbo de yían hoi no fare, yían asé de Indiyaye ottú, yían satelaittú Indiya hóbor faiyé en hoór de hoór. Ar ki hoór yían hóbor fúno. အရေးနဲ့ ပတ်သက်လို့ တရားမျှတမှု ရရှိရေးအတွက် မြန်မာအစိုးရကို နိုင်ငံတကာ ရာဇဝတ်တရားရုံး ICC တင်ရေး မလေးရှားက စဉ်းစားဖို့ လိုတယ်လို့ မလေးရှားနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးက ပြောပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ် အကျပ်အတည်းနဲ့ ပတ်သက်လို့ မြန်မာအစိုးရက ထုတ်ဖော်ပြောဆိုခြင်း မရှိခဲ့ကြောင်း၊ တိကျခိုင်မာတဲ့ ဖြေရှင်းမှု မရှိဘူးဆိုရင် လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုနဲ့ လူမျိုးစုရှင်းလင်းရေးတွေ ဆက်ဖြစ်သွားနိုင်ကြောင်း မလေးရှားနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး တန်စရီ ဟာမစ် ဇီယက်က ပြောပါတယ်။ Malaysia uzir azom, Malaysia uzir harijiya, Malaysia Naingkari Wengi Furonggiye Abdul Hamide ki hoór bóli hoilé, Ruáingar mamela hoóde saito gile hoóde ICC ttú hál gora foribó hámaha. ICC ttú Ruáingare zedún jenosaid goijjé, Borma militari de Min Aung Hlaing fiçóttu zedún militari zollat ókkol asé, beggúnore baniyaré ICC mazé tulíle, toi Ruáingar mamela hál óibo, noóile hál noóibo. Etolla duniyattú kucíc goríyaré e Borma militari de Borma fiçóttu zedún militari, e Min Aung Hlaing fiçóttu militari zollat ókkol asé, inore ICC zodi notuló de, Ruáingar mamela yó settle noóibo, ítara Ruáingare sálme yó jenosaid goríbo. Yían hoódde, Malaysia dekér hoódde yían. Ruáingar mamela ICC ttú Min Aung Hlaingore zodi dóri aró zodi yían mamela said nogoillé, Min Aung Hlainge aró mottó Ruáingare maribó en hoódde. Hotá yían Malaysia ttú aijja hoór uzire harijiya Malaysia Naingkari Wengi. Ar ki hoó só? ICC က နောက်ဆုံးနည်းလမ်း မဟုတ်ပေမဲ့ အခြေအနေပြောင်းလဲအောင် မြန်မာက ပြုသဘောဆောင်တာတွေ မရှိဘူးဆိုရင် ICC ဟာ လေးလေးနက်နက် စဉ်းစားရမှာဖြစ်ကြောင်း မတ်လ 26 ရက်နေ့မှာ ကျင်းပတဲ့ ဘင်္ဂလီမွတ်စလင်တို့အတွက် တရားမျှတရေး နိုင်ငံတကာဆွေးနွေးပွဲမှာ မလေးရှားနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးက ပြောခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Duniyar mazé uggwá miting óiye Ruáingar mamela keéngorí hál goijjón de. Hondilla uore hál óibo de Ruáingar mamela. Ín 12 lokko manúic, hailla 13 lokko óibo, foru 14 lokko óibo. E manúic ínor zindigi hoóre, bóbiccot hoóre. Mamela yían faisala goitté ekkán rasta asé. Min Aung Hlaingore de, Min Aung Hlaingor fiçóttu zedún militari zollat asé, ínore ICC tula foribó. Osóce ICC notulile Ruáingar mamela yó settle noóibo, noóile Ruáingattú hátiyar dóra foribó, ar noóile Bormattú ar mottó jenosaid gora foribó. Endilla mamela ói aiyér. En hoódde, ar ki hoó só báiyain ókkol? ကုလသမဂ္ဂ အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ်ရဲ့ အထူးအကြံပေး အာဒါမာတီယန်နဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဝန်ကြီးချုပ် ရှိတ်ဟာစီနာတို့ တွေ့ဆုံခဲ့ပြီး ဘင်္ဂလီမွတ်စလင် ဒုက္ခသည်အရေးကို ဆွေးနွေးခဲ့ကြပါတယ်။ အထူးအကြံပေး အာဒါမာတီယန်နဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဝန်ကြီးချုပ်တို့ဟာ မနေ့က မတ်လ 25 ရက်နေ့မှာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ ဒါကာမြို့မှာ တွေ့ဆုံခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ အထူးအကြံပေး အာဒါမာတီယန်နဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဝန်ကြီးချုပ်တို့ ဘင်္ဂလီမွတ်စလင် ဒုက္ခသည်အရေး ဆွေးနွေးခဲ့ကြောင်း၊ အာဒါမာတီယန်က ဘင်္ဂလီမွတ်စလင်အရေးမှာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကို ကုလသမဂ္ဂက ဆက်လက်ထောက်ခံအားပေးသွားမှာဖြစ်ကြောင်း ပြောခဲ့တယ်လို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဝန်ကြီးချုပ်ရဲ့ ပြောခွင့်ရှိသူ အီဆာနူကာရင်က သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ ပြောခဲ့ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Kula Zamagar Umul Muttahedar, kaba Kula Zamagar zibá boro asé, íbaré buddí de de. Buddídar manúic Adom Dheng aijja Bangladecót, Bangladecór uzire azom Cek Hasina ar uzire dafa Cek Hasina. Cek Hasina tu diyar asé ham uzire dafa yó, íba Bangladecór uzire azom íba. Mane Aung San Suu Kyi íba, Min Aung Hlaing íba Bangladecót. Ehón íba loiyaré Kula Zamagar boro uwar zibá buddí de íba loiyaré Adom Dheng loi dol óiye. Dol óiye baade Kula Zamagar zibá borore buddí de uggwá manúic Adom Dheng íba yó aijja Bangladecóre hoódde, Ruáingga iínoré tuñí Bangladecé fáisala gorí di nofaribá. Duniyar fáisalar uore zaibó de. Bangladecór fáisalar uore no. Duniyar fáisalar uore ICC ttu ítarare fáisala gorí. Min Aung Hlaing ore así tuliyaré ínore diya foribó de. Ar e Ruáingalla zedún hóssa óibo, zedún modot gorá foribó, ín sára duniyaittú, Umol Mutahedattú Bangladecór modot gorá zaibo, yíano hotá hoói. Te ar ki hoó, só báiyain ókkol. လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့တွေနဲ့ အခြေခံအဆောက်အဦးစီမံကိန်းတွေကို တိုက်ခိုက်မှုတွေလုပ်ဖို့ လေ့ကျင့်ပေးနေတဲ့ ARSA အကြမ်းဖက်အဖွဲ့ရဲ့ အခြေစိုက်စခန်းတွေကို မြန်မာနဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်မှာ အိန္ဒိယက တွေ့ရှိထားတယ်လို့ DNA သတင်းမှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ Indiaye hoódde, aññí hoódde dekkí. Yá hoódde tuáñrare Moge enguri marer de, Moge Polluwa marer, Busidong marer, hoódde Moge Rasidong marer, Punaise marer, Cotto marer, Mou marer. Ibá mara de hoódde zobordos Moge marer, Bormaye Mogore maror, Moge Bormaye maror. Yá sár mezi ibá ARSAye hoódde maribó. Ibá hoódde Dhebar matama, óre hoódde thánar matama matibó, Arkan hoódde fat fat ói zaibói goi, Arkanor zobin lori zaibói goi, Arkanor manúic hoçé zaibói hoói no fare, ar hoódde nadduijja mazé holla bacibó, Arkanore ar endilla gorí, ar Arkanor military maribó de, sár me ARSAye ibá hondilla mare, yá hoódde Allah bade honikka hoói no fare, endilla gorí maribólla tará practice lor, bol lor, sár me góliyaré, Mondu Busidong Rasidong óite Aikka foijjonto lafó laibo de yá mariyaré. Hoódde Indiaye yá masus gorí dehér buli hoór báiyain ókkol. Ó báiyain ókkol, dua goró añárar thaimor dholla. Añárar notija hañsé aiccé. Incállah abar maribó de ibá. Duniyai tottoraba maribó. Incállah añára azad óiyum ek bosóror bútore. Añárar decót añárar bóut uçíbo. Añára incállah górot zai faijjum báiyain ókkol. Añára górot zai faijjum. Incállah añára górot zai faijjum. Ibá mara óibo de sár me. Arkan tottoraibo, duniyai tottoraibo. Endilla mara óibo, incállah, tuáñra dua goró añárar bái, endilla, incállah, sár me, incállah, rasta zeddur kothin óibo, kothin yián añárattú cross gorí za foribó, añárar notija kothinor uore. Aijja arekka hóbor, Busidongot lorai óibo buli hoór, Rasidongot lorai óibo buli hoór, Cottot lorai óibo buli hoór, Mout lorai óibo buli hoór. Ehón lorai de óiye, 20,000 Mog ehón refugee óiye buli hoór. Bormaye ehón Borma Mogore biccác no zar, Moge Bormare biccác no zar. Dinúa miliyaré añáráre maijjé de uá, Allar ham falda falda. Allaye hoódde enne, Ruáingare tuáñra norom óiye dinúa mili maijjó, yá tuáñra tuáñra maro. Yá dahá de yá. Yá añára Mogor ikká nái, añára Bormar ikká nái. Ítara mariyaré age óran ói zagói, baade añárattú mara foribó de yián. Ó Ruáinga nojuwan báiyain ókkol, tuáñra no búliba. Diyán rasta asé añáralla. Bidecór mazé ekkán magi magi tákon ekkán, ar noóile decór mazé jan diyaré, kún diyaré, cóhid óiyaré dec azad gorón, koum azad gorón, nizor din azad gorón, yián. Diyanottú honnán añáralla sóiyi óibo, faida óibo din duniyalla, yián tuáñra báfiyaré goró báiyain ókkol. Aññí buzí de nizor hókolla, nizor raitolla, nizor jasticolla, nizor maa boinor izzotolla, Arkan azadolla, añárar zobin azadolla, añárar din azadolla, añárar koum azadolla, añára Arkan azad goliyaré juddo jihad gorí becittú beci cóhid óiyum deri. Mog uddá cóhid ór, Borma cóhid ór, zuzu zaibolla, añára biyas zaibolla cóhid ói no faittam báiyain ókkol. Incállah, ekká rasta asé, juddo jihad gorí noóile añáttu cóhid ówa foribó, noóile Arkanor mazé bóut tháka foribó. Bas, e hotá hoi aijja bondo gorí félai de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.